Kaji kadun mung n yu, sak jaw hpraw san tsaw myit hte sha, rap rap ra ra shi tsaw ai. Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi rai u ga, ngu nna, hkrung rawt Madu Hkristu Yesu a mying ningsang hta e tsawra ai nu wa ni hpe e kalang bai shakram yu nngai re ai. Hpa majaw ngai hkrung rawt Madu Hkristu Yesu ngu nna, dai ni nu wa ni hpe e shakram ai ga hta tsun a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai masat laban nhtoi kaw na sawn yang, nhtoi 40 ya tup gaw, Madu Yesu shi a sape ni hpe shi nan gaw ga sadi da ai hte maren, kaja wa hkrung rawt ai Madu re law, ngu nna, hkrung rawt Madu hku na sakse madun let makam hpe shangang ya ai ahkying aten ladaw langai mi mung rai nga mali ai re ai. Ya dai ni anhte dai ladaw hta anhte makam ni hpe shangang nna i, dinghta mungkan ga ntsa, anhte pra ahkying aten hta dai hkrung rawt ai Madu a na sape sakse hkum ni anhte tai na matu grai na ahkyak ai re ai. Ya sha anhte hkwa ya grai pyaw i, dai ni na hkwa ya mahkawn ma grai pyaw. Dai hta e anhte na la lu ai gaw, shi hte rau sha rai nna, hkrun lam htum ai shara du hkra, ngai sadi dung let hkan nang na, ngu ga si ga yan langai mi lawm ai i, myit hta alum sha nga i, mahkawn ga baw nan gaw kaja htum ai jinghku, anhte hpe kaja htum ai jinghku shara hta shi nga let, lakawn lanawn ya hkrung rawt ai Madu hta e, anhte makam ni hpe dai ni kalang mi hpe shangang ga. Anhte hkrung rawt masat laban nhtoi hta asak sum dam ningnan, Yesu hkrung rawt ai a marang e anhte nlang hte wa asak sum dam ningnan hta e prat hpe hkawm sa lu na chyeju lu ai ni rai ga ai law, ngu hpe nu wa ni hpe kalang shangang ni ai re ai. Dai asak sum dam hta hkawm sa nga anhte nlang hte gaw kadai hte hkawm ai re ta? Hkrung rawt ai Madu hpe hte rau na hkawm ai re. Dai re ai majaw, hkrung rawt ai Madu gaw na a nye a na matu Madu re ai. Dai Madu gaw Karai re ai. Shinggyim masha ni a na chye chyang ai, lu ai, lawm ai, hkyik ai, hkam ai, arawng aya yawng hta grau jan ai Karai re ai. Nye a Madu, nye a Karai nga na i, kasa Htawma tawng ya mi hta myit ung ang dum lai wa ai wa hpe Madu sa shangang ai ten hta shi yin la ai ga sadi hte rai nna, anhte dai makam lam hta, oh, hkrung rawt ai Madu gaw, nye a Madu, nye a Karai ngu ai hku na, dai ni anhte hkawm sa na matu, anhte ga saw lai wa saga ai re ai. Rai yang gaw, ndai bat hta gaw, dai nye a Madu, nye a Karai ngu nna anhte yin la ai Karai gaw, kaning re ai Karai re a ta? Shi mai kaja ai Karai re ai. Dai majaw mungga ga baw hpe e, mai kaja ai anhte a Karai ngu nna ga baw jaw da nngai re. Dai gaw nu wa ni lakmyi alai rai nna, mai kaja ai gaw e, column bang tawn da i, myi kahtawk lahkawng, Myen hku tsun nga nga shi ka pau. Mai kaja ai anhte a Karai ngu nna column hpa majaw ngai hkan a ta? Karai Kasang shi nan gaw mai kaja ai wa re. Mai kaja ngu na tsun dat yang, Karai Kasang re ngu na, anhte myi kaw ahkren sha mu na matu, column hpe lang ai lachyum gaw, column ngu gaw shawng na ga hkaw hpe grau na lachyum shaleng, dan dawng grau na i, ndai htuk manu ai hku na lachyum shaleng ai aten hta anhte lang ai. Dai majaw, mai kaja ai ngu dat ai hte gaw, Karai Kasang. N mai kaja ai, n hkru n shawp ai ngu dat ai hte gaw, dai gaw Satan ngu na anhte kalang ta myit ahkren sha na sawn la na matu re ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, 34 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 8 hta mi anhte kahti galai hti ten hta mung, azin ayang hti saga ai. Yehowa mai kaja nga ai gaw chyim yu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Yehowa a chyoi pra ai ni e, shi hpe hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ai ni hpa mung n ra ma ai. Hkanghki hkalung ni lusha kadawn nna kawsi hkrum ma timung, Yehowa hpe tam ai ni kaja ai hpa mung n ra ma ai. N ra ai n re lu yaw, n ra ma ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, chyim yu nna chye mu, Yehowa mai kaja lam hpe. English kaw gaw, dai gaw ga si lahkawng hku na lang ai, taste and see. Asak hkawm sa lam hta e Yehowa mai kaja ai ngu ai hpe chyim ma chye mu. Anhte a na asak hkawm sa lam hta e shi mai kaja lai wa lam hpe mu mada na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, chyim yu nna anhte chye ga. Shaloi anhte prat tup jaw lup, sadi dung lu ni, anhte tai na ga ai re ai. Dai majaw mai kaja ai, anhte a Karai ngu na tsun dat ai hte na, nambat langai gaw, mai kaja ai Karai Kasang a lam hpe anhte jawm sumru yu ga. Tsawra ai nu wa ni, mi sha ga baw hpe lachyum shaleng ai aten hta e, mai kaja ai, anhte a Karai Kasang, mai kaja ai ngu tsun dat ai hte, Karai Kasang ngu ai hpe anhte myi hta ahkren sha, nambat langai anhte chye ra re ai. Yehowa Karai Kasang kaja shakut nna, anhte shi hpe kaja hku mu ai n re. Shi nan gaw kaja ai Karai Kasang re ai ngu ai hpe nambat langai chye ra. Ajan ngu na tsun dat ai hte, htoi ai, shingkang ai, dai hpe anhte kalang ta myi hte kalang ta myi jaw mu ai i? Namsi namsaw ni hta na, ngai ra dik ai namsi gaw, mawau si re, ngu na tsun ai, ya mawau si hpun tu ni yaw, hkum lap kau re lu. Mawau si ngu dat ai hte gaw, hkri ai ngu hpe ye, anhte sha yu, chyim yu ni yawng chye chyalu she re le, tsawra ai nu wa ni re n rai. Dai hte maren sha, hka ge tawng, yi ge ngu dat na tsun dat ai hte gaw, katsi chyalu re ngu hpe anhte sawn n ra i, kalang ta dai hpe mu ai. Dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta, Karai Kasang ngu na myit dat ai hte, mai kaja ai. Mai kaja ai lam ngu na anhte myit dat ai hte, Karai Kasang re ngu ai hpe e, nambat langai anhte na sanggawm sa lam hta e, ahkren sha mu mada lam du grai na ahkyak. Dai mai kaja ngu na tsun dat ai ahkying aten hta, nang ngai anhte na shani shanang na sanggawm sa lam hta ra ai, kaja ai, kaja ai, kaja ai, kaja ai, kaja ai, kaja ai lam ni mahkra hpe nang myit dat u. Dai hpe jaw lu ai, Yehowa Karai Kasang re, hpa majaw shi dai rai nga gaw. Dai majaw shawng ninghpawt e numshawn hta e anhte dai hpe shawng yin la ga. Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta e, Karai Kasang hpaw hpyan dan ai, Karai Kasang shi nan shadan shadawng ai mabyin langai nga i. Dai gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 34 hpe hti ai ahkying aten hta e, Mawshe hte Yehowa Karai Kasang ading jan ai na mu mada lu ai, hkaw hkang lu ai mabyin nga ai re ai. Israela amyu sha ni hpe htaw daw kaba 19 Pru Mat Wa laika aten hta shi amyu shatai rai nna, Israela amyu sha ni hkan nang hkan sa ging ai tara ni yawng hpe Karai Kasang jaw ai. Dai jaw ngut ai hpang Karai Kasang gaw shanhte Karai, shanhte gaw shanhte Karai Kasang a masha hku na yin la hkam la na kagai pyaw sai. Israela amyu sha ni hpe prat tup jaw lup matsing na matu Mawshe hpe bum de shaga htaw, shi a na tara laika lungpa ya nna shi yu dat ai aten hta, wa byin tan yu wa aten npu gaw sai mayang rai na, i Yehowa hpe shingdu dat amyu myu rai na, Hpara shaje hpang de kanu ni hkan kanawng nang ai mabyin du yang, Yehowa Karai Kasang grai myit n pyaw i. Mawshe tsawmra mi jeyang kau ra mabyin masa lam rai nga. Rai yang gaw, lungpa mung anhte yawng chye hte maren ga mat sai. Rai yang, Mawshe hpe bum ntsa kalang bai shaga la i. Mawshe Samari hpe tawngban ai. Tawngban ai aten hta Yehowa Karai Kasang a hkaw hkang bai jaw na bum ntsa lung wa aten hta e, Yehowa shi hpe shadan dan ai ahkying aten hta shi nan tsun ai ga gaw hpa, Yehowa, Yehowa, ga si lahkawng kahtap taw dai shut na gyet ta n re i? Yehowa, Yehowa, Yahweh, Yahweh, ya hte na bat kaw tsun sai i, Karai ngu na tsun dat ai aten hta e, shinggyim masha ni shaga na pyi naw, n mai byin ai daram shi hkyik hkam ai majaw, Yehowa ngu ai aten hta moi da vowel n lawm ai i, Yahweh ngu ai ga hte lang ai re ngu na nu wa ni hpe tsun dan sai. Yehowa, Yehowa, sumnung ai myit hte chyeju hpring ai, myit galu ai hte n gaw n wai re ai, matsan adum ai hte, continuous re lu yaw, adum ai hte sadi sahka hpring ai wa re ai. Yehowa na ningja hpe shi katun dik ai hku na hpaw hpyan ai lam hpe mu mada i. Ndai Chyum daw hpe la nna Shakawn Kungdawn 103 hta e, nye a myit masin e Yehowa hpe sha-a nga u, nye a kraw lawang mahkra e shi a chyoi pra ai amying ningsang hpe sha-a nga u, nga na tsun mau wa ai 103 lang na Shakawn Kungdawn gaw, Karai Kasang hpe anhte shagrau ging ai mai kaja ai lam ni law law a majaw, na a nye a asak hpe nsung hku kaw na hkye la, myit hta anhte kahti galai hti ahkrung nga na ra ai lam hpe e tsun nga i. Si wa kaw na hkrung ai de mawai la, anhte a machyi makaw ana zinli kaw na hkrang shaw la lam hpe ka matut na ka maw wa ten, aw, asak n gawm sa lam hta ra kaji ra kaba gu ji gu yang hpe ka. Anhte yawng na ga i 10,000 reasons hpe i ka ai. Matt Redman hku na gaw, ndai Chyum daw lahkawng hpe shi mahta ai i. English Chyum laika gaw, "The Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger," nga re n rai. "God is slow to anger," nga ga si dai hpe nang kaw na la tawn ta, pru mat wa laika kaw na la tawn ta. Karai Kasang a na mai kaja ai lam ni hpe e, shi ka dan slow to anger, abounding in love with, hkrak dik ai ga gaw faithfulness. Anhte langai hkrai a na sangawm sa lam hta mai kaja ai Karai Kasang, gade daram sadi dung nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 27 e, 27 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 12 kaw na 13, kashun kashe maw ai hte n teng n man ai sakse ni nye a man e rawt nga ma ai majaw, gumlau ni ra ai lam hta ngai hpe hkum kau da et. Hkrung nga ai ni a shara e Yehowa a kaja htum ai hpe ngai naw mu lu na nngai. Dai hpe ngai n kam taw gaw, myit htum mat na ni ai. Asak hkrung hkawm sa lam hta Yehowa Karai Kasang na mai kaja ai lam n nga dam ai rai yang, anhte n mu mada la ai rai yang, dai hpe anhte n pawn la ai rai yang, n mahkyu la ai rai yang, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Yehowa ngu ai mai kaja wa n nga ai rai yang, nye a asak hkrung hkawm sa lam myit htum myit si tai mat na madang re ai. Dai majaw ngai gaw ma ni hpe e sang lang ai ten hta e, God, Karai Kasang ngu ai lam hpe sang lang ai ahkying aten hta, God is good e, Karai Kasang mai kaja ngu hpe anhte kasha ni hpe chye shagun yu i. God is gracious. Chyeju jaw ai, chyeju hpring ai wa re. Ji hkrai hkrai le i. God is our guidance. Anhte shawng lam gaw hpa re anhte n chye rai timung, lakawn lanawn ya na, nye hta anhte hkwa ya gaw ma anhte hkawn saga i. Shi hte rau hkra lam htum ai, lam htum ai gara gaw rai, sumsing nta du ai shaloi htum ai re. God is good, God is gracious, God is our guidance ngu ai ndai makam hta e anhte hkrung. Mayat sha anhte Yehowa Karai Kasang na mai kaja lam jahta dai, ahkyak dik htum gaw shi galoi n gala ai. Lahkring anhte hkawn na mahkawn gaw, God is thy faithfulness, dai hpe ngai hkyen tawn da i. Malahki laika daw kaba 3 kaji 6 hta, kaning rai nme law, ngai Yehowa galai mat lu ai n rai. Dai re ai majaw, Yaku a kashu kasha ni e, nanhte htum mat na n rai. Nu wa ni hpe mungga hta law law lang ngai tsun hkup nngai i. Yaku a kashu kasha ngu na tsun dat ai ten hta, sadi dung ai wa hpe anhte mu ra i. Yaku ngu na tsun dat ai, Yehowa hpe kamsham ai, Yehowa hpe e sadi dung let nna, shi a marang e Israela ngu na byin wa. Israela ngu na tsun dat ai hta, Karai Kasang a masha, Karai Kasang hpe e nhtung hka shatai ni? Anhte na singawm sa lam hta n htum n mat mat na re, kadai nga rai yang, mai kaja ai, sadi dung ai, anhte Karai Kasang, anhte singawm sa lam hta nga re. Dai majaw Malahki hta i, ndai jahtum na myihtoi wa mung rai nga i, Yehowa gaw galai mat lu ai n re ai da. Tsawra ai nu wa ni e, jaw la ai law. Anhte a na myit masin hkam sha lam ni, n hkying htang tsaw dat nem dat hte re i. Anhte hkam ja lam ni, maning ai kani mu machyi zawn nga ra nga i. Ya grai kaja taw nga ngu yang, loi hkring rai jang i, u kaw ra wa zawn nga, ndai kaw ra wa zawn nga. I, anhte lu lawm ai jang ramraw sut gan ngu mu, ups and downs she re gaw i. Rai timung, nu wa ni e, anhte myit dum ra lam gaw, anhte kabu ai ten mung, Yehowa mai kaja ai. Anhte a singawm sa lam hta myit ung ang hpa lam ni sumpum taw ahkying aten hta rai timung, Yehowa mai kaja ai. Kalang lang anhte hkrat sum nga ahkying aten hta mi rai timung, Yehowa mai kaja ai ngu ai hpe e, anhte chye nga na matu grai na ahkyak ai law. Lahkawng hta e, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, dai mai kaja ai asak hkrung hkawm sa lam hpe e jaw ai, mai kaja ai, Yehowa Karai Kasang hpe e chyim yu nna chye mu da, chyim yu nna chye mu da. Chyim yu. Nu wa ni ya ngai dai ni 49 ning e, hkaubawm yin shawng hpring rau sai ndai shata gaw e, ngai June shata gaw hpring na re. Ndai prat hkrun lam ting hta e, Yehowa hte nye a ngu ai asak hkawm sa lam hpe myit dat yang, Ngai gawng kya timung, Yehowa mai kaja ai ngu ai sakse ni law law hpe chyim yu ai ngu ai, ningmu hku na yu dat ai ahkying aten hta e, ala, tsawra ai nu wa ni, dwi sau mu mai dik ai, shi rai nga ai. Ngut yu gaw, nye a sanggawm sa lam hpe e, shim lum ai lam hpe e jaw ai, ra n rawng ai chyeju hte shagup ai. Dai hta grau nna, ngai gara de sa na re pyi n chye ai, nye a shawng lam na prat hkrun lam hpe e, hkring dat madun let, dai hkrun lam hta ngai hte rau nga na matu, ga sadi da ai Karai Kasang a na chyeju n kaba la ai i? Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai, dinglun yu nna, chye u nga na n tsun ai i? Chyim yu nna, chye mu. Shi hta shingbyi wa a nga nga gaw, shi hpe chyim yu ai wa, shi hte rau hkawm sa ai wa, shi hta manoi manat ai wa, a nga ai, a nga ai na, htura hkran gaw dagam dala she re gaw i, tsawra ai nu wa ni. Dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta myit yu ra lu yaw, ngai shana yup wa mahka gaw kalang lang i, Facebook sa yu hkrup ai ten hta ngai n ra dik htum hpa baw re shadu ma. Food blogger ni a na arai de sa yu hkrup hkrup na kan si di shagawk de kalang bai sa ra ra kai n kam ai i. Amyu myu nga sha dan ai lu, mungkan ga ntsa e seafood nga mada lu, ngai gaw pu sin kan ni hpa ni yawng gai ra ai wa i, kaliza ra ai wa pai rai jang gaw, dai sa yu na kan si la la ra. Timung kalang lang na gaw, mu ai hte sha lusha ngu gaw n ngut ai re lu yaw. Yu yang gaw kaja tsawm rai timung, anhte n ra ai lusha gai nga re lu yaw. Nye prat gaw wasabi sha shut ai ma prat tup jaw lup a matsing nan mu ai. Hka n mu ga gaw i taw da le, nanhte Malaysia ga gaw du wa ahkying aten hta ngai hpe Korea lusha seng kaba ya u, anhte kanu kana jan tang bau bawk nu ra nga lusha hkap daw ye. Nu e, ngai gaw, ndai gaw, arai mi ndai gaw, shanhte mung n tsun dan ga gaw, lama ma i sauce gaw rai nga ngu hpe chye ai. Wasabi n chye ni gaw gai mu nan san ai rai nga, anhte Wunpawng ni gaw jap htu lama mi shadu u gaw i. Sauce taw daram ram heng nau kadai chye ma. Jinghpaw mana, be ya mle. Gai ngan ai na me i wasabi hpe e jap htu shadu di sa mahkai sha dat yang gaw, nang tsawmra tawng daram re ra gaw, dai hkyep ji hpa naw, kalang ta ntyen dut tang na i nang kai. Myi hprap gaw hpang he ra, re n rai, wasabi n sha kadut ga ni, n-gup gaw htum rai, da, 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 ding gaw nang kara pyi marawng nan nga rai gaw, i myi hte kani male, nsa she kani gunlut nan nga rai gaw. Kaya ha gaw kaya i majap heng ai hta grau sawng ai re n mu i. Timung manang ni gade sadi jaw, tim nang n chyim ga, ngai n chyim ga jang, wasabi kaning nga re hpe n chye, re n rai. Nye a sanggawm, oh, wasabi ngaw, n ning san ai she re hka ngu hpe chye na matu, nang ngai anhte n chyim yu dingsa mahpyit ba u. Dai hpe Shakawn Kungdawn sara wa, chyam dinglik hkam ai Karai Wa a lam hpe tsun, chyim yu, Karai Wa mu ai, Karai Wa nyam ai, Karai Wa greng ai ngu ai hpe e, dai ni nang ngai anhte dum ra na re, myi ma ni hpe jahta dan ai i. God is good. Karai Wa mai kaja. Nang n kam, nang manoi shi jaw ai chyeju hpe n hkam la yu yang, nang gara hku tim chye na n re ai. Karai Wa tsawra matsan dum ai, gracious. Ngai yubak a hpe nawng yu yang, ngai ngarai de sa ra na rai nga ai, rai timung, ngai hpe yubak kaw na hkye shi re ngu ai hpe e, manang ni tsun dan ai hpe, ngai nan kaja wa shi lagaw ninghpang de sit shang let, du sa wa nye a Madu e, ngu nna shi hpe ngai nhtung hka shatai let, ngai shi hpang hkan lang na yin la wa ten hta, ngai yubak mara raw dat hkrum ai, dai ni si na ai, hpawt ni si na ai, hpra ni si na ai, du na 10 ning 20 ning si na i, ngai n tsang mat ai, hpa majaw, I've already felt I am safe. Ngai myit mu myit hkut mat sai gaw, ye, yubak hpe she nau yu ga nga yang, ngai ngarai sa ra re, rai timung, nye a gawng malai shi wa ya sai, ngu ai makam hta grau shim lum ai, shi gracious, tsawra matsan dum ai, chyeju hpring ai ngu hpe ngai mu tam la ai. Dinghta mungkan ga ntsa na law la ai shingjawng shingla, gasat gala, amyu myu, manawn masham, amyu myu re i. N shim na zawn nga mabyin masa lam hta e, tsawra ai nu wa ni, shi anhte hpe lam woi ya na re. Di a lachyum gaw, shi makawp maga la na, hkrun lam ding yang ahkrawn sha na woi shadu na re. 34 lang na Shakawn Kungdawn, myit sha anhte kahti galai hti ai, ya anhte dai ni na mungga na npawt chyum daw, hkawhkam Dawi gai tsin yam dik ai aten hta ka tawn da re ai. Goliat hpe shi lu dang rai nna, Yerusalem mare de shang na rai gaw, ga shawa masha gaw shagrau sai gaw, i, Hpilisti ni shani shana nhtoi law law, amyu myu rai asawng asang jahpoi, nanhte gaw num labu she bu da ging sai nga hkra, i, hpyen ma ni hpe gaw, dai gaw shagroi dik ai ga rai nga. Woi, nanhte dai hta grau sawk gaw, nanhte Karai Kasang nga hkrung ai nga, gara kaw yup pyaw taw rai she nga hkra hkra na shagroi ai lam hpe sim sa katut sha dan da, shanhte myit grai kaji lai wa. Dai gaw sagu rem ai Dawi, makam ga, anhte hpe roi ai ba ram la sai, ya anhte kam ai Karai hpe hkra roi wa yang gaw, dai n jaw nga le. Taw nanhte hpyen jau bu nga ni sak gasat mu, kadai n gwi. Ngai sa na, kahpu ni pa naw daru ai, i, hkum sa rai, anhte hpyen magam bungli prat tup gun ai ni pa naw n kajam gwi ai bungli hpe nang hpaw. Tim Dawi a na makam gaw, hkanghkyi hte jahkyawn ni a na n-gup kaw na ngai hpe shaw la Karai Kasang ngai hte rau rai na re ai. Anhte yawng chye hte maren Goliat na baw hpe i, shi sagu rem ai ten hta e, lang lai wa lungdin hte sha na, lawhpaw hte sha na, gap galau da nna daw la lu ai, mai byin. Mungchying shawa ni grai kabu ai. Dan e roi rip hkrum ai kaw na lawt lu nga yang gaw, shagrau wat lami i, dinglai mat ai ga rai nga. Shawlu sat ai, hkying hkying Dawi sat ai, mun mun nga me shagrau yang gaw, ga. Tingnyang kaw dung ai Shawlu, myit grai kaju kalim nga na, ndai nye tingnyang kashun na wa she rai nga kaw na, hpyen hpang ai gaw, Dawi a na prat hkrun lam gaw, hprawng chyu hprawng na, 34 lang na shakawn kungdawn gaw, kalang mi shi, Shawlu me hkap shachyut di na shi hprawng ra i, Gat hkawhkam, Akisha ngu ai wa na lata de du ma wa i, nu wa ni 1 Samuela 21 hpe bai ta du jang hti yu ga i. Akisha hkawhkam man de wa du ma dai. Rai yang gaw, shi wa grai shim na hai shadu taw wa, dai gaw hkawhkam wa na hpang hkan langai mi gaw, ndai wa rai nga le. Yuda hkawhkam, Israela hkawhkam i, Shawlu manu maka shachyut taw wa, Shawlu sat ai hkying hkying, Dawi sat ai mun mun nga na, shagrau ai wa, hkrum ai wa, ndai wa rai nga le nga jang, maw, shi sa shingbyi Akisha wa mung myit n hting htang byin wa na tai sai gaw. Hkawhkam Shawlu hpe mung shi hpe rim la nna myi man sam ai tam ai rai. Dai hta sha n-ga, nang shi ga kaw nga nang yang, shi tingnyang kashun yang na mung tsang wa jang. Dai gaw e manu maka rai na Dawi hpyen bai du ra mat ai i, dai shaloi shi mana masu su mat ra. Mana masu su rai di na, dai kaw na shi lawt mat ai ahkying aten hta i, ka tawn da, 34. Dai majaw, myit hta anhte hti mau wa ahkying aten hta i, hpyen ni a na lata kaw na, asak ngawm sa lam, myit mada shara n nga mat dai kaw na, mawai la Karai Kasang a na lam hpe shi ka wa aten hta, shi du baw kanwi n hting htang byin mat dai ahkying aten hta wa ka da rai majaw, shawa masha chyawm tsun, Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu law. I have already tried it. Man, he is just so good. Shi ngai hpe mawai la ai, shi ngai hpe chyeju jaw ai. Tsawra ai nu wa ni e, Dawi daram wa mi n hkyik hkam tim i, Malaysia ga na operasi lakhtak nga kaning san ai, block check nga kaning san ai i, amyu myu re bungli madu ni a na shinglau shingle lam n nga ai, America ga du ai ten hta kaning san ai, gara hku pra na n chye ai ten hta, anhte hpe sharawt lai wa lam ni hpe jahta yu ga, anhte aten n dang law na daram re. Nu wa ni chyim yu sai n rai. Ngai chyim yu sai law, grai mu ai law, grai mai kaja Karai Kasang re ngu hpe ngai chye la zawn, nu wa ni e, shi hta shingbyi let a nga ai ngu ai jahpan hta e, anhte le shi a chyeju shakawn ga. Lahkawng hta gaw, masum hta gaw, chyeju shakawn ai tsang kaw anhte n da ga le i? Dai mai kaja ai sanggawm sa lam hpe e hkrit hkungga let rai nna, anhte sanggawm sa lam hpe gaw gap ga. Nawku htingnu sa shaloi sha i Yehowa hkrit hkungga lam hpe anhte madun ai n re. Myit sha salang Yawzim kyu hpyi dan hta dingnyawm nga ga si bang ai i, Yehowa man hta dingnyawm, anhte kadai n dingnyawm ai, hkat ti ti kala htai, kala htai gaw anhte dung ai i. Kalang lang Yehowa man gaw anhte dung ai pa naw i, gai manu hku na dung ga ai law, kalang lang anhte Baptist ni le, hkalup ni le, nau shanglawt ahkaw ahkang lu mat jang wa, n hting htang anhte la i. Ya, nang gaw Yehowa chyoi pra ai ni e, ta mi tsun na, a lu ai nga rai nna, a lu ai ni a maga mi gaw chyoi pra ai ni ngu na dazik dawk ai hkrum ai ni. Shi hpe hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ai ni hpa mung n ra ma ai. Tsun majaw, Yehowa hpe n htung n hka shatai ni hpa mung n ra ai. Kalang lang shanglawt ahkaw ahkang gaw nau lu wa jang la, hpa hpe pyi hpyen n shadu wa zawn nga lu, Satan hpe ma hpyen n shadu, jinghku hku la mayu wa ni, byin wa re lu. Amerika mungdan, 1776 ning kaw nna, mungdan gaw di ai hpang ai. Ya dai ni nga yang, shaning 250 ning, wa hpring ai ahkying aten re ai. Tsawra ai nu wa ni, mani kaw nna, April 18 kaw na 25 du hkra gaw, Washington DC kaw nga ai Museum of the Bible kaw nna, ga baw langai shapraw dat ai, America Reads the Bible ngu ai aten ladaw rai. Chyum laika ting hpe e, jahpawt hkying 6 kaw na shana de hkying 6 du hkra, oh sorry, jahpawt hkying 9 kaw na shana hkying 9 du hkra, nsim nsa shanhte hti na re. Langai hpang langai galai mau wa na. Anhte a na gumsan magam wa gaw, bat 2 ya shana de e, shi hti ang ai rai lu ai. Dai hta e shi gaw 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 7, kaji 11 kaw na 12. Anhte na yu na re, nye a amying gang ai nye a amyu gaw, myit nem akyu hpyi nna nye a myi man tau let tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de na madat mara ya let shanhte a yubak raw dat kau ya na hte, shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na li ai, ngu ai chyum daw lawm ai daw hpe, Tamada Trump hti ang na re. Hpa majaw ndai galaw ai? Lai sai shaning 250 ning re ahkying aten hta Amerika mungdan, makam masham shanglawt lu na matu Uropa dan kaw na hprawng wa ai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni, dai mungga hta npawt hkridun shatai nna, ndai mungdan hpe gaw di hpang ai re ai. Ya dai ni chyawm gaw, Karai Kasang a mungga ngu hpe dai shawa hkan ni nau hkum tsun mu law, dai nau tsun yang manang ni hpe e n gawn n sawn di ai tai ai, hpyen tai ai, i. Ya hte myit n pyaw hpa gaw i. Taw, anhte makam masham ningbaw ningla tai nga ni, hpyen hpe hpyen hku n mu wa i. Re ai, hpyen wa hpe tsawra u nga mungga mung nga ai, rai timung, n jaw hpe gaw n jaw hku na di ra, jaw hpe gaw jaw hku na di ra magam bungli ni hta e, kalang lang mai kaja magam bungli hpe hkrang shapraw ai ngu ai hpe, amyu myu htungnut wa mabyin masa rai nga i. Dai ni anhte makam, mungdan kaba ting ga na matu hku na tsun ga, grai naw tsan ai i, anhte na, anhte dinghku kata hta e, n dum shami rai na, shinggyim ahkaw ahkang, shinggyim myi ningmu ni hte rai na i, makam shanhte n htan shai lam ni du shang wa aten hta e, anhte dai hpe e ahkang jaw na re i, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, hkrit hkungga mu nga na tsun ai ahkying aten hta e, anhte myit dum ra ai gaw, Yehowa hkum di hkum rai ngu hpe gaw hkum hku na nan anhte chye na ra zawn, Yehowa di u rai u ngu hta e, anhte myit mang shapawn, myit shakip lagun lagaw sharawt, lahpum lahpaw sharawt na anhte shakut shaja nang ra re ai. Yehowa hpe hkrit hkungga mu nga sape, Yehowa gaw hkrit ging ai majaw n re ai, da Chyum htai shara. The fear of the Lord isn't terror, it is reverent awe nga i, awesome, awe ngu gaw i, kai shi a na mai kaja lam hte na, mau ai hte na, shi a na mai kaja lam a marang e, shi hpe hkungga ai. Hkrit na hkungga hte tsawra na hkungga grai shai rai lu yaw. Nkau mi gaw tinang hpe dingsa wa majaw hkrit ai i, ji jaw nat jaw prat hta, anhte nat ni nau sharu ai majaw, anhte shanhte hpe toi ai jaw ai she re i, tsawra na n re ai. Rai tim, dai ni anhte hpe hkye la ai Madu hpe lu ai dan hta, shi a mai kaja lam ni a majaw, shi hpe tsawra nna hkungga ai. Ndai madang hpe anhte gaw gap na, mali hta jahtum hta e, Karai Kasang a ga sadi hta e anhte hkawm sa ga. Shi hpe hkrit hkungga ni hpa mung n ra ma ai. Hkanghkyi hkalung ni lusha kadawn nna kawsi hkrum ma timung, Yehowa hpe tam ai ni kaja ai hpa mung n ra ai. Dusat dumyeng ni hta e hkyik hkam dik htum ai, n-gun lapyin ja ai, chyang dik ai ngu gaw, hkanghkyi re ai nga gaw i. Lusha kadawn na matu yak hkai nung nau n law ai. Dai majaw shi hpe gaw taw byin she pyi nga hkra re i. Tsawra ai nu wa ni. Dai zawn san ai wa pa naw hpang gara kawsi timung da, Yehowa hta e shingbyi nga ai ni, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni a na sanggawm sa lam hta e hpa mung n ra ai. Ra ai lam hta myit jam jau lam hkum tam la, ra ai lam nlang hte hpe e jahkum tsup yang a, Karai Kasang a chyeju hpe dai ni nang e anhte shakawn kungdawn let, dai ni anhte sa wa ra na re ai, tsawra ai nu wa ni. Dai ni anhte kanu kawa ni hte rau hkawm sa nga i, kashu kasha ni le, kanu kawa ni rau re yang hpa mung n ra dum ai re lu. Awa dang di ai, anu dang di ai ngu hta myit shim taw re n rai. Dai ni nang ngai anhte a na singawm sa lam hta mung dai re law. Kadai n nga n nga u ga. Yehowa Karai Kasang rau rai nga ai rai yang, nang ngai anhte myit shim lum lam lu nga ga ai, ngu ai hpe e, dai ni nang ngai anhte myit dum ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte langai hkrai na asak hkawm sa lam hta e, dai mai kaja Karai Kasang a na ga sadi ni ngu hti ba n dang ai myit sha sin tsun sai e. 10,000 reasons rai. Dang ba n dang hti ai gaw, dai ni nang ngai anhte shi hta e matut na manoi ga, shi hpe chyim yu ga, shi mai kaja lam hpe anhte mu na re. Yu yu ga, shi mai kaja lam ni anhte langai hkrai na singawm sa, anhte dinghku, anhte nawku hpung, anhte amyu sha ni a na, dai ni anhte nga pra nga mungdan hta e, anhte law law mu na re ai. Dai mu dam ai rai yang, shi hta anhte shingbyi nga ga. Great is thy faithfulness. Shi sadi dung nga ai re ai. Nu wa ni, mungkan hpe hkrit nga n ni? Yehowa anhte hpe makawp maga lam hpe jaw nga ai re ai. Anhte hpa n hkaw n kyet ai, hpa n pawk ai ngu na, anhte myit la nga ga i? Shi chyeju jaw ya ngu hpe anhte dum ra na re ai. Kaning rai wa na kun ngu na wa myit ung ang nga n ni? Shi anhte hte rau nga nga ai.